Oke guys, jadi di sini ada itu ya, truk semakin dit. Ya, di sini kita akan rombongan truk 12 corong ya. Di sini kita akan mengendarai ini dan ini. Karena shortnya kan udah, yang nggak short itu. Nah, kan kita jangan mundurin lagi. Nah, di sana juga ada corong besarnya. 2 tambah 2 berarti di sini 12, di sana 12, 14 ya. Ya benar, 14. Kita nggak usah simak, skip dulu ya. Nah, ini belakangnya ya. Kita coba cek ada corong besarnya nggak sih guys? Gak ada ya guys, gak ada. Kita skip dulu. Nah, ini juga 12 corong nih. Sini 12 juga. Ini setirnya guys. Nanti kita kendarain pakai setir ini ya. Kita skip. Nah, ini udah truknya semakin dit ya. Maaf, ini ada botol minum ya, kita pinggirin dulu ke sini. Kayaknya ada cicak tadi deh. Tapi pindahin deh guys. Kemana? Udah ya. Wait. Oke. Maaf. Udah, gak usah pikirin apa-apa, kita langsung aja zoom. Ya itu zoom tidak apa-apa. Aku juga bingung, mungkin kita apa ya, ulang lagi ya, kita turunin aja. Aduh, waduh ya, waduh ya, waduh ya yuk kita setir nih guys. Di sana ada gasruk. Dunia nyata ya ini guys. Jangan bilang, itu GTA. Kita bisa enggak, ini dunia nyata. Sampai ini dunia tuh nih, zoom tuh kakinya nih. Ini beneran nih. Nah. Tuh, ini beneran. Nih. Awas nih. Ini muka aku beneran ya. Jangan kalian bilang itu di apaan. Nggak jelas tahunan. Kita lanjut. Aku langsung langsung aja kita naikin pakai ini. Ininya kita mundurin dulu ya. Iwa PY tuh ada talinya. Iwa PY. Udah. Yuk, gasruk Iwa PY. Udah bang, gasruk bang. Ayo. Wah, ini kayak yang judulnya mundur kena, maju kena. Moneis gasruk ya. Juga pernah ada kan, tuh kan gasruk juga kan kalau mundur kan tuh. Maju tapi begini, mundur gasruk juga. Bingung guys. Terus gimana ini? Kita tarik kaki ini kali ya. Jangan digas terus, nanti jumping belakang. Nah kan jumping belakang.
Aduh. Ya, modifanku semuanya rusak, guys. Gak apa-apa, kita lanjutin saja, guys. Terus, aduh, sampai nabrak kamera. Nah, namanya habis nabrak ya begini bempernya. Ini bukan bemper sih, guys, tapi winglet terbesar. Nih, winglet terbesar pakai kertas ya. Dulu itu corong bawah, guys. Nah, gak ada kan corongnya. Sekarang udah ganti corong atas. Corong bawahnya itu suka lepas ya. Mungkin kita servis dulu ini karena jadi gini ya. Nah, jadi gini lagi. Udah. Baca, guys. Rombongan truk 12 corong ya. Ini udah berapa menit? 6 menit. Detik 30 ya. Super truck. Mau spill belakang. Oke. Sekarang udah 7 menit ya. Udah mulai nih detiknya. Nah, ini ada strobo ya. Terus ini teloletnya. Telolet yang sana sama telolet yang belakang. Jadi totalnya 14. Apaan ini? Yuk kita langsung ke depan lagi. Nah, ini saya sudah ke depan lagi. Langsung aja kita tarik gas, man. Aduh. Ntar dulu, guys. Maaf. Ya. Kita itu kali ya. Guys, ya kirinya, guys. Kalau pas diginiin ya udah kamera seru sini. Ada di sini ya, guys. Gimana, guys? Ada barang satu penting nih, penting. Dipikir gak penting-penting. Gak lucu ya, gak lucu loh. Weh, telolet belakang ya. Udah ini. Terlalu. Ini fokus ya. Fokus. Ini lagi darurat. Kalau dilepas jatuh. Ya, kamera juga jatuh. Belum tahu kenapa. Gini, guys, musibah.
sosokan jembatannya musibahnya udah pasrah aja. Tuh ban belakang udah ngangkat, itu juga udah miring, ini nggak bisa lagi ya emang ketahuan. Nah ayo, nah kalau kelihatan di sini baru ayo iya mana guys, kok kayak itu ya, taruh tuh. Mungkin kita akan naikinnya. Guys, lah taruh guys, udah ngangkat guys, udah ngangkat tuh, lihat angkat gak ya kan, angkat kan iya. Kecelakaan guys, ada darurat kita itu dulu guys, darurat guys, dah ya, cukup ya, oke iya. Bagus ngetawain, bagus itu tuh ada teloletnya tuh kasihan nggak tuh, ada teloletnya tuh 15 ya tuh mana lagi tuh busnya tuh teloletnya tuh, lepas tuh teloletnya, lepas tuh kayaknya teloletnya itu. Ntar dulu guys, maaf guys, ada yang nelpon. Taruh guys ya, darurat juga sih, darurat tugas guys. Kita cek dulu ya, nih telolet oke. Buku ketiban, yang keputar apa tuh? Nah ayo, gelap kan, bukan gelap dari sini tapi dari situ tuh. Ntar dulu guys, cek dulu soalnya ada. Nah ini nih, ini yang paling ngeselin. Dah coba belakang ya elah. Gue nggak tahu deh tuh dia apa di notice lagi apa itu yang megang komputer bisa di off.
Udah guys, usah dengerin yang udah ya lanjutin. Kita cek lagi guys. Itu aman, ya guys, corongnya seringnya guys. Ya, terselamatkan. Itu yang sistem cara udah Nah, 2 kali guys, ini udah ya. ngirim surat penawaran sama Nah, ini udah terselamatkan. sama STK itu mau Dan segitu aja videonya, lanjut part 2. Nah, kan ini jembatan ada musibahnya. Udah guys, bye bye. Aduh.